Паян республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫӳревпе Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Унта пӗлтӗрхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Иртнӗ кунсенче вара Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑпа Патӑрьел тӑрӑхӗсене ҫитсе килчӗ. Патӑрьел районне илес пулсан 2017-мӗш ҫул ку муниципалитетшӑн ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Хыснана виҫӗм ҫулхинчен 15% ытларах укҫа кӗнӗ, пӗтӗмпе 701 миллион тенкӗ. Ял хуҫалӑхӗнче те ҫитӗнӳсем пысӑк. Пухса илнӗ тыр-пул калӑпӑшӗ вунӑ ҫулхи чи лайӑх кӑтартупа танлашать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 4% ӳснӗ. Ҫавах та ял халӑхне сӗт хакӗ йӳнӗ пулни канӑҫ памасть. Халӗ районта чӗр тавара вунтӑватӑ ҫурӑ тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем сӗте кам илсе кайнине те лайӑх пӗлмеҫҫӗ. Эсир кама сутатӑр? Ну, пӗлмесӗр. Точно калаймастӑп. Точно калаймастӑп. Михаил Игнатьев район ертӳҫисемпе ятарлӑ службӑсене ҫак енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеме хушрӗ. Сӗт пухакан усламҫӑсене халӑхран култармалла маррине каларӗ. Ҫынсем аптраса каяҫҫӗ, эсир ӑнлантармастӑр, район районче ӑнлантармаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче питӗ вӑйлӑ конкуренци. Пӗр-пӗр ял тӑрӑхне, пӗр-пӗр яла кӗртес мар тесе тем те тума хатӗр. Пӗр-пӗринне ураписем шӑтарса яраҫҫӗ, машина аккумуляторне кӑларса илеҫҫӗ. Хӑйсен ятсене каламаҫҫӗ пулсассӑн, ҫынсене улталаҫҫӗ пулсассӑн малалла документсем ҫырса пар. Ӑнлантӑмӑр, ку енӗпе ӗҫлетпӗр. Пӗлтӗр районта 15 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртнӗ, 70 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. Ялсенче вунӑ ҫухрӑм асфальт сарнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассине тата сывлӑх сыхлавӗпе вӗренӳ тытӑмне ытларах тимлӗх уйӑрнӑ. Тӑхӑр пӗлӳ ҫуртне 32 миллион тенкӗлӗх юсанӑ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Икӗ культура ҫуртне йӗркене кӗртнӗ, ҫӗннине хута янӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫитменлӗхсем те пур. Усӑсӑр выртакан 2000 ытла ҫӗр лаптӑкне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Конвертра ӗҫ укҫи илекенсене пула та район сахал мар укҫа-тенкӗ ҫухатать. Ҫак Патӑрьел районӗнче кӑна ҫак ӗҫ укҫине тӗрӗс тӳлеменни пула 70 миллион ытларах бюджет илсе ҫитереймен. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку ыйту вӑл пӗрремӗш шайра тӑрать районшӑн та, депутатсемшӗн те. Ҫакӑнта пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Ҫак ӗҫ укҫине тӗрӗс саккун тӑрӑх парасси пирки. Кайран ҫак бюджетри укҫасем вӗсем района малалла аталантарасси пирки усӑ кураҫҫӗ. Шкулсем строить тӑвасси, садиксем строить тӑвасси е вӗсене ремонт тӑвасси. Шӑмӑршӑ районӗнче те анлӑ калаҫу пулчӗ. Иртнӗ ҫул кунта вунӑ проектпа 54 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ, 53 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне 2600 ытла тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Тӑватӑ ҫуртри 64 хваттере уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Икӗ ялта ҫул сарнӑ тата ытти те. Пирӗн кӑҫал район бюджечӗ ӳсрӗ, хамӑр тупӑш та ӳсрӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсен умӗнче шантарса каланӑ ӗҫсене пурне те тунӑ тесе калама пулать. Масарсем йӗри-тавра картасем тытрӑмӑр, масар патне пыракан кӗперсене юсарӑмӑр. Ҫавӑн пекех район центрӗнче пӗр тротуар сартӑмӑр, вӑл питӗ пирӗн хумхантаракан ыйтуччӗ. Районсен кун-ҫулне сӳтсе явнӑ май халӑха пӑшӑрхантаракан чылай ыйту ҫӗкленчӗ. Вӗсене татса парасси тӗп вырӑнта пулмаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Эпир кашни ял хуҫалӑх районӗнчен ыйтатпӑр, вӗсем ҫӗр ӗҫӗсемпе лайӑхрах ӗҫлесе, ҫавнашкалах тӑрӑшуллӑ фермерсене, тӑрӑшуллӑ хуҫалӑх ертӳҫисене хӑйсен енчен пулӑшу парасса яланах кӗтсе тӑратпӑр. Ҫитменлӗхсем, тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем вӗсем чӑрмантараҫҫӗ пирӗн ӗҫе кал-кал йӗркелесе пымашкӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн пур вӑйлӑ енсем вӗсене пин усӑ курмалла, ҫитменлӗхсене пӗтерсе малашне кӑтартусене лайӑхлатса ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатса пымалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.